Sanja kaham. Tini je chini dolni bisingtwino je tini je allegation kok chini bagwi nai chwng Takarjala Mondol Yuba Morcha ni wngwi nai chwngno je allegation tisawi je o thanani je gotona no twi nai chwngno je tamni sanai chini Takarjala Mondol ni Yuba Morcha wngwi je a samung khaitani bo yak kwrwi hai khe onyo Thangnai o je gotna lai thangmani, a gotna le tamo kisa sukurwi sai khna rwna. Thangnai je gotna wngmani mono aswk din doira chini Takarjala Mondol wngwi nai General Secretary bo kaisa musuk business khai tongo, Champanagar ni Chiranjit Masa twi borok kwnwi khai nai yak tun khlai tongo yang twi khai. Hwnkhe abono twi nai chwng tamni hwnai chini Tripura hasteni Mukhyamantri se agini simi chwngno sai tongo, tabukbo sai tongo je unlegal khai je samung khainai, hai khe bo je guru pachar obo yang twi tamni sanai thanglaisu khainai ba bebsa khainai omo hai rokno bondo khainani bagwi nai borok agini simi sajak. Abo simi ya chwng local tabuk chwng ma bachamani baidhota wngkha obono chini je kwbangma nugo, kwbangma area o omo hai kheno kaisa kainwi onekta musuk kwmai tongo, aboni karone chwng tini o jaga ma nukjak phaikha. Bises khai tei tam, bises khai abono sanai ang, tini je ang bwskango ang a je adini je gotona ang nukjagwi maya phano, ani din, ani logini je wngwi chini mondoli wngwi vice president wngthung, office secretary tongo, tai chini bibinno obo podadhikari tongo chini ani je committee ni wngwi no ang niji sogwi maya phano borok niji se borokno ang thangwi nai kok salai di hinwi ang borokno daityo rwmani karone borok adino thangwi borok kasukha. Hambai. Hwnkhe tabukno chwngno kok tisamani hwnkhe mono je ang je daityo rwini ani je nijini ani youth ani Takarjala mondol ni je sikla rokno thangwi je unlegal khai samung khaimano thangwi nai rosanani bagwi nai ang borokno je samung dagi thani o khai aro phai nukjak phaikha phatar hani, phatarni borok phainai kasuo, mane Takarjala mondolni sikla bodol ya BJP ni wngwi, hai hinwi kok tisajakha. Yang tei hwnkhe sal brum brum da omo hai khe musuk phalmani yak tun wnglai mani nukjak. Mo haino daily no 10-15 ta gari phung wngthung sari wngthung, omo hai kheno tun laisu khainai borok khainai choli tongo, omo hai kheno borok business khai tongo. Daily daily da laisu na sapta o waisa na mas o waisa bahai? Khwnamani hinkhe ar nugwi bo tongo, sara dino borok phung ya khe hor, hor ya khe phungo, hai khe hor 12ta ba aswkno 2ta rok borok phainai laisui tongo. Chwng omono bono bo koinai, omo hai khe niji bektigoto business, omo hai khe nijini bagwi simi business ta khaithwng, dol tongo, dolni sate samung khaithwng. Mane chwng aro kunu chanani nwngnani bagwi chwng abo thangmani ya. Chwng omo hai samung je local ni je musuk kwmai tongo, je parani takhukrok thaisa thaini je onekta kok tisao musuk kwmai tongo hai irai siri aboni bagwi bodok khainani bagwi chwng baidhota chwng ma kasukha. Hambai. Nongni thani kuno omo hai idea eba record tora tong je kamio kaibwswk musukrok kwmai tong takswk jora? Kamio tini bai bisi khon wngya kho je kota o koyek din age je chini tabuk TSR camp ganani je Manganta parani aroni musuk soita kwmai thangkha. Hinkhe abono twi no chwng taibo obo doti doti immediately je o lamano chwng masma kasu sanai kaisa yapri ma na sanai hinwi chwng baidhota phaimani. Hinkhe je o jaga tabuk o musuk je tlang hangmani je tlang kha hinkhe je tabuk bo yago duri twi le lama boto khimwi thangmaya. Tini gari, tini hor sal laima bagwino tini je o sikok je phat chalai thangmano. Hwnkhe chwng je tini baidhota wngkha, next o tai bwskang rogo mo hai khe jate sikok je twlangwi ta manthwng. O gari bai twlangna hwnkhe bongni teibo sohos wngo. Hwnkhe nainai di chwng uansugwi bo. Chwng yago musuk dwkhwi duri twi le chwng aroni Jompui jora chwng thana hwnkhe diposa nang thango. Hwnkhe o jora o no lama borok bai malai khe swngjak thanai. Ei aboni bagwino chwng abono chwng jotto chabwino chwng o lama yapri romani. Hwnkhe je tabuk chini uporwi chwngno siniya hwnwi je tabuk chini BJP ni karjokorta je chini tabuk GS hwnwi saitongmani, abo hwnkhe ekdom bini tabuk bo sak sak tamo hwnwi saka chwng swk buji maliya. Chwngno chwng bini BJP ni Jubo Morcha ni chwng president, vice president chwng joto tongo, chwng sini yakoi tongo, othocho tini o samungno romphuru hwnkhe bo obo chini Takarjala mondolni sikla rok ya hinwi sai tongma bagwi chwngbo tini baidhota wngkha o kok phirokna bagwi. Hwnkhe tabuk norok je obo hai khe norok obo mwthaknani bagwi norok khorang tisa phano omo mwthakmung kwrwi eba thakmung kwrwi hwnkhe norok bomo hai step nanai bwskangni salo? Chwng mo chwng kotor yapri romnai, mono chwng jeske phano chini tabuk kami amchaini borok rok bai tai jotto chini Belbari RD block tai Jompui RD block ni bising twi khe chwng jotto kwthaui, jotto kami amchaini borok bai kwthaui chwng obono pura puri mwthangnani bagwi chwng baidhota wngnai. Tabuk swk jora kebono o kokno twi sajak da tong je omo, omo hai khe je yaktun choli tongmani obono ma kasunai hinwi salaijak to da tong nang? Chwng tini Champanagar to tabuk Atharghat jora chwng tini miking khaikha, hwnkhe joto public chini ukulok support tongo, joto kami amchaini borok jotono agogwi phainani bagwi chwng tini kok koikha, tai borok bo chwngno sahos rwkha, ni norokni ulo chwng tongo, chwng jekunu somoi phano chwng norok bai baksa samung khainani bagwi ready tongo. O yang twi je musuk je pachar khaikhamani abono chwng stop khaina bagwi chwng ready tongo hwnwi chini kami amchaini borok bo chwng bai kok salai. Joto social media rokno hor jora o phano jora rwui chwngbai baksa je chwngno jora rwui borok chwngno chubamani. Oro tongo chini Takarjala Jubo Morcha President Phul Kumar Debbarma, ayang tongo chini Takarjala Jubo Morcha Vice President chini Da Subol, Subol Debbarma, tai jotono hambai. Chwng o thanai koyek din doira chini Takarjala Jubo Morcha ni chubamung bai tai chini President, Vice President chubamung bai chwng musuk gari kasulaikha. Musuk gari kasuma jagao chwng musuk gari soita thangma jagao chwng duita ma rwkha. Ma rwgwi tai chwng jotono mililaiwi ek loge khe Juraina thanao twlangwi chwng twnwi rikha. Hinkhe a Juraina thanao thangwi twnwi rimani yagulo police rok bo accept khaikha. Accept khaiwi thik thak khaiwi borok bo accept khaina rwkha hinkhe chwng phailai paikha. Abo hai khe. A jaga thangwi chwng police ni bwskango no jeta musuk gari chaloknai, tai gari chaloknai, tai bini labour rokno bo thik thak kuno kebo mungsa buja tokya, bongni mobile rok joto kisu pass rok police ni yago yaphar pai phaikha. Aboni yagulo chwng tini je press meet khaiwi khaijak nukha je chini Takarjala mondol ni GS chini Da Purno bo je adini gothona twi press meet khaikha, je obo khe khaikha, o borokno bukha, tokha, tei rang 20,000 rok nakha hinwi borok bektigoto o wansano kok sarwi sajogwi ulta press meet khai rwkha. Hinkhe chwng to aro kebo 1 taka bo naiya, bubo buya, tobo tokya. Tai abo hai khe jodi mitha baji saino tongkha hinkhe next time o chwng amo hai borokno tai phiyok glak, bono chwng majra rwui direct court o twlang thangsinai, chwng tabuk thana thuno, musuk gari kasuma tai thana twlangliya, chwng direct court o twlang thangsinai. Karon abo illegal, beaini choli tongo, bahai khe beaini hinkhe je musuk gari, musuk gari o dosta rok daui polythene bai kholop twlang thango. Abo kebo nukrukya. Hinkhe Bolero gari bo full dala tisaui musuk ekta gari o 11ta rok twlang thango, a bebakno beaini. Aboni bagwi chwng jani je elaka ro, jani je area o jotono alert tongnani wngthung, musuk gari jeno obo hai khe next o lainani abo hai khe chwng sujuk rwjak glak. Je musuk yang lama twi ya. A musukno chwng khnamani hinkhe abo onek hachal hachalni musuk phaio. Tai o musuk je laio, abo emon time o laio, horni 2ta, 3ta, 4ta, a somoi ekloge 20ta gari, 10ta gari, pasta gari, abo hai khe laio. Tai area o chini joto kungthai barani mal mata rok kwmai tongo. Uskango je Mangkanto para o soita musuk kwmakha, tai Santinagar o bo char pasta kwmakha. Hwnkhe a karone chwng beaini babe je laimano chwng tai sujuk rwjak glak. Borok horo laikha hwnkhe pun mankha, pun phano bokthai twlangnai. Musuk to bokso no bokso. Last o borok bwra boksano. Aboni bagwi chini jonosadharon rok chwng jotono socheton tongdi. Tei kaisa kok je chini sachingo press meet o dukmani chwng kaham, kam kaham no khai tongo. Haiphano je chini party ni je samani je bebsa khainani All India permission tongo. All India no permission rwjak tongo je business bebsa je kunu jaga khaimano hwnwi. Bebsa khaimano abo chwng khaimaya hinya. Haiphano biyani babe drugs rok cholwi tongkhe, biyani babe chuwak gari rok lai tongkhe, biyani babe musuk gari kotor kotor bai polythene kholobwi tlang tong hwnkhe, abono chini Takarjala Jubo Morcha theke chwng abono phiyokjak glak. Next time o bo chwng haino hai tabuk khe chwng tabuk thana o tlangliya, chwng direct tabuk jodi romkha khe court o tlangwi thangsinai. Jotono hambai.